Ji alamarjan ke lapulo ini tum kepuson youtuber ke claim abang po bang pi phansi tum serap do jima la sobut haksi nili na tum pen thini chetha namji nili na tum phan pachok dam lim mate paklar dak pen na juan than thek thek ta hai staminili unan kachinia pen ason sina juan than pon po nalo si to tangte noni tum ceng pilona pada depin pen itum la bangso alam abang le itum cethan pon pilona pini nali tum bena cethan pon jalam ni head jong dan ningjelo la si youtuber claim bang pu bang pia pan kupuson ben si kecerap de nangji la pen kupuson abang pu pan si cerap de nangji pula solam sini ni nang tum ben than nampo la si non keceng si bang la lo Ami thang jungjung pen ki claim kecepaduk ami thang jungjung pen ki claim kecepaduk abang pia pansi cerap donangji lalu nasi itu melam na ami thang pen ki claim kedam pen kecepaduk abang pu pulu tang te isi itu tek dam longji jinu blog alang li ami thang jungjung pen si kecepiduk pen si la person si jo peklang ponlo rada pan pachini ponlo langsun la pen chenglok kaprek ason ni tum hana peklang ponlo la pe alang li ala pe alang kachpidok la sila sona bang pu pan ke tum cirap tani la sona taxi do lang la bang ke mukrang beket la ke nang tum phat nang tum la chini lo alang li ke pirta pang nek soi la person alam si alang ke peklang kla la si halang ta mit hang kapang nek along alang tora othai ni tum pang nei tai ke thek same alang ke thek la sila son kecipit elang la buson alam pakap lang tek la buson alam tera depan kapacini tek la ke ami thang jungjung ben kecipit duk pen sila son tuman paklang la sila son abang pu bandai tum cerap dun akinang sot hepik lo la son thang sidolang karbin ta dinar alang litum ta buson si group penang tum ki claim kedam pensi rada pana son si kapachini dam alang tum tai si claim gedam tum thek pon lo la si karbi entertainer tum alang tum aphandai tum akachirab dun kenang son lo penan parta rublin dairy tisopi entertain penan parta la sondak taxi sirvu mu blog la pen la song taxi hala juna sing rong phat tu youtube channel lang phandai tum chini lo jalang ke bang itu Bollywood tuma alamarjana posi enun po alang mithang alam pen mane rada pan jo kapachini da la sila sona bang pu aphantai tu me cerap dun beng ningji alam ge next soi mimi osla me alang lita ho kalam si peklang pon pot kala la sila sona bang pu bandai tum cerap dun kinang so la sona thasi hala rang mukrang wine alang phanai tu ke cerap dun kinang sot lo la sona thasi sona thasi yo berikman production pen chenglok lason sa taxi hala dun sepo Christine Teron penan part me do thulang lason da taxi hara Dera TV penan part hala Happy Darling mangga so Happy Darling bu piluma puni ta chengko ke kamang hudo sama phir bang lang lo alang ta lason da taxi paklang pon kitun ke dang ahin si la sona bang pu phansi itum cirap dunang jalang to mithang jungjung ke chepiduk pen ke claim ke dam pen si jola pusona rada phan ke peklang tam ka pachini dam la sila sona bang pu phan ge tum ke cirap dunang kenang sot lo la si la hai bang pu phansi itum cirap dunang ji hu or pidunang ji itum ke cirap dunang ku puson potang te la bang ni ri thini nang tu pen than pat than nampo klalo laso alamarjana ba itum unan pache thang pinang po share pinang po la pente rasana thasi lang nang po la pena lasona thasi la ansu se ke pa claim tu jia phan putang te tum ala comment long tami pidunang po la pusona dim chok che chelang sami la pusona nang tum ko paklang kon thunon la pen ada